ma vai la ua ngala upu le tu. Talo, whamaluia i am taino nei mahtanga se yo o lona whaina. Ono o Yesu a ole ma wala awa tuai. Amen. Amen. Ia lei, ia, nā tu tinai. Se whataro whamunik tai au. Ia lei. Ia, ia le atua ni Praise tai God. au. Hallelujah. Whawhataia pe alava le alofa ma le angale o le atua. Mai ana le la se ia tini taunu mai le nei tūla o le asu. Ia ma te whata alofa atua i le paia ma le mamalu. Samoa poto, Samoa sila, Samoa tanga ai, Samoa whaalongolongo mai nei tai au. Le nei pol kalame o le a mātau mawhai atu ai malitanga. Na ia ma whaasoa atua ai le upu a le atua le nei itu la o le asu. Whaaftai le atua ai le ola ma le malosi. Whaaftai le atua ai lana whaamalolonga mana. Amen. Whaftai le atua lana lawe a inga, ma lana pui inga i o tātou tangata. So se mea sa whapenao na tātou iai le nei vai aso. Le atua o le atua pule te tele, e whapenao na ia whamalu malu. Ma whaala e au ino o tātou tangata i mea tātou te whiwa iai. O lunga o le sami, o lunga o le ea, o lungo ala tele vavave, o lungo o tutono maota, o tātou whale o lawa. Lo whapena lawa o na iai a awa lofa o le atua i ate tātou. Mea le whawhitai ai le loto i le atua, o na te le tu la fua ina i tātou o lana whanau. Whawhitai le atua i le nei tai au, le ala whai mai o lana whanau, i ana whanunga le lei. Anga i atua i o nai whanau i a oa onga, ai maise nai whanau i ngā luenga, ai maise o tātou a inga o malawa o lo whapena, o na maua mai le nei, ala leopo le nei ata. Ma te whaatalo whaatu i a te o tou le suafa whapele pele ino Yesu Keriso. Hallelujah. Lo tātou walii ma lo tātou whaola. O na ole suafa lava lea ua mawhai, o na tātou maua ai le nei aso. Le suafa lea sa ia whaala e au, ma pui, ma leo ina i tātou. Me le whawhetai ai le loto i le atua, e le mawhai o na tūlafua ina i tātou e le atua. Amen. Whatalo whatu foi na sunga whawhiangainga mo lato whalitua. Ai maise na inofo alo. Whatalo whatu i ate o tou. I le whaiva o lo whapena na nā pāti ai o tou le asa, le asu tō whiwi ia le atua. Ele o se ngā luenga whaingo fie. I le tau sua ina o le whina ngalo pa ia o le atua. A wā loto ma whina ngalo ana whanau whalongolongo. Vi ia le ali. Whatalo whatu foi si o tātou watu no pele o Samoa. Whatalo whatu le susunga. Le la auli o le mali e toa i le nei aso. Whawhetai i le atua o na ole. Pule whasoa soa. I lana whanau, whawhetai le atua, o na ole ipua e filifilia mo Samoa. E tau ave ina si o mato watunu. Whawhetai tama, e ui ina tele iai, tala ma upu whai. E se ale i whapena o na fuli tua ai le tangata, ua maulo na whatua tua ia te oele atua. Le to ai lo pulo le nei tae au le susunga le la auli o le mali e toa ona o le toa le na loto i le tuai e tau ave le malosa moa whawhetai te le lava whawhetai foi i ye o lo whapenao na lango sua
pe tauma fai ona apo ilunga le susunga le alii pale mio Samoa ona o le tauma fai ngā lava o le malo ina ia maua se malo e whaavai le atua Samoa aua ne i fai ai loto o lau whanau ai a fai ai le mewa e fina ngalo iai tama Amen. Ia e vi ia le atua ona o lau au na ua whapenauna e tō fia e tai ina lo malo i ala i tonu masao mo oe malo lava fina ngalo lea e whawhetai atu ai le loto le nai tai au le susunga le ali mali e toa susunga i ala auli male fale tua whawhetai tele le ngaluenga fita o lo lua tau mawhai ai whawhetai fo i lo loto i le fale tua ona o se fale tua e toa lo na loto o se fale tua e loto tele i le tau mawhainga o le ngaluenga o lo tau mawhai ai le tama vi ia le alii e le whaingo fie ai ala ona whaingo fie ona ua tasi le loto e ngaluluea matau aveina le atua malona fina ngalo e whaatalo whaatu foi le maave ese o Samoa i tu e whao le nei lalo langi o lo mai moa mai o mata mai i lunga le nei upenga ta whailangi whaafetai whaamalo atu ia te o tou i tūlanga umolo iai o tou i nātu nu ia iai le leo leonga o le pui ngā le atua ia te o tou i mea umolo tou a fio ai ma ngā pāti ai iai le anga le leo le atua i le nei tai au ia i whaatalo whatu ai fo i le sunga le whaatonu ua mawhaiona mātou wheilo ai nei asu ia i pea le anga le leia le atua ia te ia le fale tua ma le nofo alu ona o mea le lei o mea e ati na e ai lau ngā luenga lo mātou atua e le whai ngofie ai whawhetai le nganga o lau afio wa whapena na maua le nei ala ata mātou te whaasoa nā tuai lau upu mātou te tūwhai nā tuai lau upu ina ia whapena na ai na ia nganga o au whanau leilo loa i le nei lalo langi lo mātou tama whawhetai foi ona o le tama ua ma se e atu nei luma le nei lau ia i pea le anga lei o le atua ia te ia whaatumu e le atua le utu le poto ma le atamai wha le anganga ia te ia a wale tufaina o lana fionga pa ia up to my husband, lovely husband today. Thank you Lord, amen. Ya, katalofa tule le tae fou o toa tau manino. Ia, natural nawa a vatu si fatalofa ia me se fosi fatai mia tina a. Mori le fatai ma fa malo le tula o leso. Natural lewa. Luas fu ma fa minute o te ele tula tas. Ia tatu po kalame fu ia wa time. Ia ele tatu nunga so se mela vai fai o mele le umala o alu le fatalo fatina ni tae ia masani le fa ngaloa na tatu matua ia me se foi se ia fe fatalo foi ona tofi le tua ni tae fatalo fatatu po kalame Klopo TV channel. Tatalo fo TV lo fa penal na fai paanga ma tatu TV au na Samoa sunga ya Paulo ya mesi fo tatu TV
Whataro whatu swafu man malo i se kriso tatu li ma tatu whaola nita e au. Whataro whatu lau whai ngā ruenga. Ia e miso uo ma pa anga tatu pokalami. Ia ele whangaroina tatu nita e au. Whataro whatu nei tatu matua. E o taputapua mi mauta malawa. Nisi fo i to atau mai tatu watunu Aotearoa. Ia welcome to Aotearoa. Or welcome to New Zealand. Vi ia le lofo le tua. Whawheroa i mwhataro whatu au omna tofi le tua. E o lo tala whauto ona o whina ngaro le tua. Whapaulia ona o le upu ma whina ngaro le tua ia. Angare nei le tua ma whamanuia. Whelawa le meo e puno wa iei. Ia, o tatu ona mangarua i le tua. Tasi a le tua o tatu ona mangarua ei. Whai are whai wal tangata. Amen. Ese uma mea lofa. Amen. Ai ole nganga le nita ia awa kele se fatalo fa mas fa filo e tina i so tatu atu ko sa mo ia au fa fo ma mai tatu atu sa mo le ngalo to nita ia le ngalo sa mo la nga u pu e masani ai su e fa malamo le Israel moli mo ba ai no le tu na tu e la ona va fatalo fa le tina ia me ia pe ngau lua taku po kalami fai fu ngai ke mai mo mai mata mai ia fa maru wa ku pe ale pe ka ku le o taku ke fong amen mo muri to lo fa anga ma fa malo ni ta i wo ma pa anga tatu yo me se fo tatu wala le ia le wo ngore le lenga ia e whataro wharo ia koe nita e au. Ira kako wōru upole tu si o kako kalang taltala nua. Ia pole hasa me au mai e ngang pa ia. Mene, au whaia kau ka whiofi le mamaru o le tua. Au whaia kau ka whiofi mai le whaau kunga le tua ma mamaru o le tua. Tango le whaneli. Lo ia le mamaru o le tua le whaneli. Mise fo le nipot. Amen. Ngā wai runga tātou tusu salamo su whawhai kua mua. Ioi. A whai kako kia o ralo fiku vi ia le tua. A whai kako kia le o ralo fiku. E vi ia le ri. E mana ia i ole tusi le whai salamo leo tā vita. Alu ngewa yasoa o tātou ke le iore whaasoa le tua. Vai asa tala si o whaatai i le tua. Whaatai fo i woma pa anga misa o auna le tua sa taro tu yai me taimi ka kere whainga ruenga e waku le comment ke vai me oka se comment e waku taimi uma e le ngata taro ale comment e watu ai ava yaso mi e ruale na umatu nei o ngā lea sa oe sunga ya fiu ai lau pasi la vea whai lau ngā ruenga i ke wala veas ma nei kei roe le titi whaftai le atua whaftai le atua wa lima tausanga o malolo mai la ngā ruenga o kore la vā a whaftai le atua i o koe fo ingi ngā ruenga rua rua vai asu kei roe a o waru ki whai ngā ruenga e ave la ke fongi e le malolo waru runga kei roe po ferme ke e mangu i alo sa o altala fo le masengo kango whai o le upole atua o po ferme ke alu mo mori o pare upole atua le me ke ia yo ai lungo ka vale ko kongo fale mai ferme la ke ka okoi o mo mori o pare ele upole atua lo moka la leo so se ala leo o mo mori o pare upole atua me foi le ringa fai la tala o que fai nga runga ni vai so fa tai le atua e o folo kala va veo ri kar fa fai sa kaloku fai talo fai kaula kuspa ia ma rosi mai le tua aia fa tai e lo to le tua no na lo fam lo le ko fa foi me ma rosi e o ko fa fo winga le aiko fa pe le aiko dala salam bota vita ngo maka mai ale fa so ni va yeso e ya me manga ya maka mai mo pu e ma ni va yeso ko ma lava yeso e yo o mai ai ta ya ni e ia me mani yo e mai ai lo fa longo mata ma kilo ngole e amen ko fa ta ala va so se fa so me ngole loko
Amen. O le loto, o le mafaufau. Hallelujah. Agora o le sui akula tusi. Ina vai asora ngau manei le sa. Hallelujah. Fai tau la tusi ma. Ora foi le whanau longo mera whanau le mo mautina. Nanga rau pula ngau la hungai. Teimi o whamutungu. Le tala whaisalamu o tā vita, whamele tala ta maro tā vita. Wa whaifo le tangata wale rungo loko e reise atua. Amen. Wa whaifo le tangata wale rungo loko e reise atua. Suela kuseri mamre salam. E maria pe kwa kule se fa visa ngalu nga tinai fe kau merka fe mo se kau le fe to wa fai fo le tangata valea ilo na loto ele ai se atua wa le anga lava ila to wa ino sia la to wa mionga ele ai se tasi wa miolele o lo sila mai e ova mai le langi le fa na wa tangata ina ia sila fia pe ai se tasi wa poto se ua sa ili le atua. Wa latou alo ese umalava. Ua leanga whaatasi i latou. Ele ai se tasi wa amio lelei. Ele ai lava se tasi. Amen. Tala tamaro ta vita. Pea o whai aku ngeva yaso a koa a e whaafonga fole upole atua sa fola ina ana au nga so o lava seisi sa whaalongolongo ma whaafonga le upole atua ngeva yaso a koa ma whaatau a loko. E o whai ai karonga kangaka sa whai e o whai kako pare mengi sa moa ma mera tupu ai ma whaatau a mengi o loko kangaka. Aisha. Praise the Lord. Langa o se mea e whai alelei e mafua me le loto. So se me fai alianga e mafua mai a roko. Longo wingo me uma e alanga le lengi me o mafua me loto tangata. Amen. Alianga fo i me mafua me loto tangata. Aisha. Langa sa uma mai kongu ifa kongu ngomea. Praise the Lord. Le kia foi fa me ka vitalo nga e fa manu watu ya Yehova. O me uma o konga kia fa mangu longo so fa pa ia Aisha. Ma ngai roko. Ma male roko. Kilia le loko. Amen. Me vol ngaso sa me ki sa e fai e ma nga nga fai. E fai ya le lei. La nga fia maka maka le tu ma fia va ai le tu. Se o ka ko there is no one perfect. Ele ska ngaka ya mio kong. Ale fem ale ka ko ki kiloi. Ma ye le ai ska ngaka ngamio le lei, amio le nga uma ngaka. Le nga amio ngaka ye. Me nga nga fem ka malo ka vika. Wa fai fo le tangata vale do lo ko lese. Ese ko. Ai ska ka olo sa mo fe me le se ko. Ola lo kan. Se ka ora kan si. Ska ka sa mo e fai fo lo mga ko lese tu. Amen. E ko ke? O se ka la ko fa le sa fa ko fa ola ko ma fo lo ye le se ko na ngo ka poi ma o ngere ko al ma fo le se ko ke lo fa pei ke lo yang me fa. Amen. Amen. E ke lo lan savali e ke lo yang me fa kingo e ke lo yu pe ka kala e le se mongi le se fa ma o yo ye. Amen. Au fa lo lan ngi ba yeso a ko ma ngi yo lo. Amen. Amen. Iska mi ma ku kalango ma yo onga e fe merkinga se ko me ke loi se manga yo kuspa yo ma fa ka ki mo ka ko ele ya ska ka sa o ma mi ko ngula lola. Amen. Ya ata fa ma yo or ki vi le ma yo merki vi e mata ungo mata ngata sai na fu le lo vo yo ke kilometer fa penga ole upole ku ke no el manga yo upole ku ela venga ela ve fo I la verkinga ela ve la ora upole ku ele alo al manga yo kalaria le kala ka maro nga ringa fa ala yele manga ongol ka maro ele ngaka nga yele manga ongol ka maro ye fo manga ongol ku fe mai o sila mai le tu el fa na tangata ke yeses wa mi kong. Amen. If I come, I feel fama. Praise the Lord.
Le oilua e la tau malava o e fai a mi o leanga. O lo o aina e la tau lo nu. E pei ona aina e la tau. Oi. E pei ona la tau a ai mea ai. Wa la tau le vala au ya Yehova. Men. Vai. O la ngofo I manguia. E ai me ai hu me le ku ngai ai. Ke le ka ke ai me fai le ku. Le ka ko ai ma ka ku fei. Ala me le ku. Ai mi o le anga le mi si se ya lo fai le ku. Me nga le ngo fe ko le ka ka la o la ai nga ke la ngo fo konversa. O lo nga ma fo ko ka ngolo ma fo. O lo nga ma fo nga ke le lo e se ku. Amen. La nga iskai me fai me ka le ka la fai. A fa ya ku sanga me fe au a fa ya ku fe au fa ko nga e o so fe au ai se e fo ringa me le se ku era me le mo fo Hallelujah. Tamo pe ya mo fe ku ese vala wino tangata ese fam tala ino ke lo o pole ku o le upole ku e ma ngai e kanyuma ma so ma li e kanyuma ese fa winga ino le upole ku ke lo so se kanya ke fa ka o tspaya ese la mi pela unha ngei ese la unha ngei pela unha lesi mamingu ke me ale kasi ese fo la unha pelu ma ku uma lesi me ale ese fo la unha arka wala ingo bo vala au kamaro e ile ma ngia le manga ongo le ku manga o ile ku sei fai ma kilo mai le ku po is ka ngaka wa mi o kong ngake lo le ku sei pe fai pe o lo ngaka ngasa ili mama fa e se ku ale vai me yale ku ele masis ma ka ngaka mi o le anga ma ka ngaka na sala le vai me ye ai lan me manga yanga ai le manga o kavika ya fai pe fi korima Oi fitu. E fia I loa se na te au mai siona le whaolatanga o Israel. Pe a whafo I sia mai e Yehova le ta wheanga lona nu. Ona ori ai leo Iakopo. E fia ai Israel. Vai. Au ka maro. Vai. E fia loa pe ye si au mai. Ke lon manga onga ka maro. Manga o mia se fai pe ye si mfango au mai. Le faora tama. Amen. Amen. Afesiri. Amen. Mo fainga e faora inga se nganga ya oi. O faora inga se tangata I lau mianga fai. O e ngofo I kongore loku. Ma e ki kara yo mfango faora inga se nganga ya ki oi. Te o me lai fainga e ngofo ai kere ilo I se ku. Hallelujah. Langa ya lang faora inga ngaka. Langa la ya lo mo mau ke ilo. E ya ile ku. Langa ka ko nganga me ka ko le ku. Ka ko ke ka wa ku le ale. E kele nganga le faula inga le upo le ku. Amen. Ma ila valita ya o ma va vea o se yo o ma ke mi. La la va ki li va le upo le ku. Ke lo me le ku. La faula inga tangata. Alfa sini nga mo o nga ke ngofo ko ngofo sa la ke ra le lo ku ya so uma. O faula inga se nganga ya ki o e ma lo me nga fa. Amen. Ai o faula inga fo se nganga ya ke ka mo nga faula inga. O mo fa inga au mai se tangata. Ola se tangata ya oi. Ke loi se ke le ka mori mau. E ke le ka ora ka ki livre o por akua. Ke wala valo wala nga mori mau e ke loi ko singa ka ngaka. Amen. Amen. Praise the Lord. E malo inga le nga ngaka ya oi lam savali ma ki kilometer ngata ya oi o foringa. Praise the Lord. Se pe ke mo foku ia be me se mangi o foringa pe yo au le lei ke loi. Se fia manga o mai aka ngakara ya kaika. Amen. E ko singa ya ris ka faula inga ris la kala kuspaye o mangongi ola ris tata. Amen. Al mangongi fo oki ris. Ola las ka ngaka ya penga me oki a menga ki fai. La pe ya fo ya ko ma fu mai me uma. O le roko tangata. Amen. Praise the Lord. Ngai kai me ki sa wo e fai o me conversa, mai sa ki ka pua ile ko wo e sa me fai. Wa fi was fai e ka fa sanga kong wo le ese mea. Aisha, wa fi wa fai e la unga, fi wa o upu. Ala vai ko ya ki fi fari ya. Amen. Ele na ka lo fi fari e vai ko fi o ke ka nyuma.
e ke moe le ika, e ke ala mai le ika, e ke moe le ki ngā, e ke ala mai le ki ngā, e ke savani mau ki ngā. Hallelujah. Amen. Ai haru foi ke whangaronga, pe ke whangaronga, e ke alo morawika, e ke foi mai al whare morawika. Mea ngā lea ningu whai ako whai longanga, e loa i kangaka o iai lea kua. Ma roa ma whawhawole, e le sea kua i nei mea ki whaia. Praise God. Au maka kurunga TV isi whasoa oka makaukia. Mea ngā ka ua ero loka malama ke loa e sao e kala paulo. Areal mea au mai e kia ua uloa, o ka ofia i ngā. A whaila au loa e koe a fio mai Yesu, e koe a fio mai Yesu, o ki ka ofia e maunga e koe a fio mai Yesu. Lana le fi se kala kuspai, alan mena lo kako ki kilo koe nunga. Hallelujah. Wale isi koe a fio mai Yesu. Tangata la ngā reni o whai aku, wa whape e ifo lo ngoroko le whame kāwika, wa whape e ifo le tangata valea, vai o kau valea e kāwika. E whai mai lo ka ngaka e reise fio mai Yesu, whai mai lo kāwika lo ngaka valea ngā. Wa whape e ifo le tangata valea lo ngoroko e reise akua. O ia reise akua o inga whai oi. O inga whai a. O le akua nga whai a oi, o le atua nga whai a. Amen. Lenga ka wero ka malama ile mele ka kio fai la o ngangare fai ma o ngangare fai. Ulo wa ka ko o ngale tua. Aure upo le ku mo ila ko wele o mo le ngangare. La ngore sile sa fai fa sai o lo a pole na mele fai. Lenga ka wa tanga ta fa lo ngalo malama lenga mele fai. E fa ka ke e fai au. E luku wa so fai au. E ai ku il fai au. Kei lo whapei. E vai kwa e iskaka lango. Kei lo, langa e iskaka ki nganga ilo e le uraura le uroku. A walewa ngā loku, wa fia ngā whangau konga loku. Kei lo e, lakua uraura pei e le kia e whai au. Wai a kangaka langa le ningo whai aku whai kala kāwika. Wa whai ifo kangaka wale longo loko e reisi akua. Aisa, kei lo yanga me whai. E uraura, la e upia. La ami o leanga kanga le fe mai kavika o fa pe foi o la kuro ko ni se ko kanga mi leanga kanga sala ai o ngingalo po le alo leanga po le alo fa le ko ilo ave se ile lo fa mai le suia ile ku le ka ku ke o ngoye po le alo fa le ko sa mo fa mo le ele ave se ile lo fa ke lo ka se ka ko wala lang ele luang ka ko wala lang e kasia ma Yesu a unei o le ala upu moni ma le ola ele wa tu lava se tasi ta ma pea le ui ma ya kia ele wa o Yesu amen so se mea ke faya ele lei ma fua ma lo loko so se mea fa ke faya ele anga ma fua ma lo loko kele nga ka kala wo ye kelo ka ka fa fia poko hallelujah e lo le roma ngale tolo ri ma fa mole amen e lo ma ngai mana ona o ta vita mana onga le tu samo mga mie le tua se au mai fa o tanga mga onga ka vika mga mie ka vika ska ke au mai fa o tanga ila ingo Israel amen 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 foi como ele foi com a mamãe ele ia se tá se tornou mais meu tom paper com spu paper se fu foi ka por conta spu é bom spu será motor spu wale fa peio na tusia ele ai se a mi tonu ele ai lava se tasi vai ele se mi con ele se wa mi con ele se wa mi con nga on nga le ko yena nga mi con la ka ko mi con fe mai se yo ka ko mi con wa pis e pe yo ma se vai me fa ku se yo ka ko mi con amen e fa ku se yo la mi con o tangata o e fa ku se ya
So e skako wa mi kong. E lei mas skako me sao. Ora ai ka ngaka ma ngai al ai le ku le anga. Men. Me ngara e skaka o fa foringa. Na ska ngisi lu mo le ku lo mo ya la ku me fa. Yo la fa foringa. Hallelujah. Akangi me ko nga le nglo maka pa u lalu. Ai esa me le fa sanga ya esa me fa. Ele o fua me ese fua le. Praise the Lord. Ke non manga ongo o ta vita. E manga mia ka vika se ka ngaka ke au mai fa tanga ya Israel. O manga onga foi o le ku ala sila mai le ku ya oe. Se su ala ku siri le salamo. Ia le e per Ia e per se fulfa. Se ful. Tamo no e mango. Ja? E per se fulfa. E per se fulfa. A su ele tu se kingai. O manga ia salamo le fai ka wange salamo le fulfa. E kusa le ia ma salamo le limas fuma tot. Lera ko fai ka wa. E kusa le ia. A manga ia fa upunga mai la roi. Wala tau te tasi ma foi tua. Wala anga fa tasi lava i la tau. Ele ai se tasi wa no le lei. Ele ai lava se tasi. Vai. Kelo ngaka ngofu ai konversa foi kuolo la. O ngana le ngofa ya kue e lo mai. Ele se ku le ma fa ngaka. E foi le ku ngaka. Wa ka mai. Ele se ku le ma fa. Le famille ka vika va le ngol me fa ku se ka vika fa mer ka valea. La wa ka vika ngar valea ka famille le se ku. Ala se ku fa ka ku feola. Ala se ko fio mai le ku fa nga e ye le la rolang. O le ka ko ke fa ka kali le mongi, mo monga i sa uelos, le se ka ko ngu le ka ko ke ngofo ai. O le langyo ka ko mongi. Ale la langyo me nga me ka ko ke fa mo ku ai. Ma fa ye ka ko filinga, e fili ai. Filha, porque eu quero, eu quero ser ele, eu quero ler a fava. Aleluia. Amém. Aleluia. Ara kangi mai lalo i seu. Praise you, Lord. La fava fialu seu i la kangi mai lalo i seu i mai aperamo. Uri mai asis. Uri mai asesi ma sei ku vai ngale singa mea sei fa su mai la muro ka fa I be vela la fi amen o le akala ngale a le akanga ka me ka ku o I ka ku yo o ngoi ka mingi a fa yo la ke mo fu ko mo le mo fo mo lo ma ki ngo e no la fa va e ko e fio mai Yesu a fa fo le ke fa fo mai yo le ke fa mai le fio mai Yesu lo fo ke fio mai Yesu. E mo ya no ka milo va kasi mai Yesu. Ai ko fio mai Yesu. Amen. Praise God. Awangi ngalo ya ko fio mai Yesu. E ye le kai mi ko fio mai Yesu. La ngalo la langi le ka ko ke ngofoi. E le se la langi ngofai mo ka ko. O le la langi fai mo sakangi manga. A le langi le wa. O le me wo uma fai fa ko mo ema. La ngalo lo uma fai ka ko fale uma ka penga ka ko fale le langi. Pe a faia e kialu le lang fai la filinga sa mo a fai fo yo e mai a fai yo angi me o yei I avenga mama fa me Yesu au mai o avenga nga wa mama fa kelo ka ko nga me mama fa nga ye wala I mangi me mama ale a ku Yesu na ku I mai Yesu amen. I am the way, the truth and the life. Praise God. Kui mai Yesu. Praise the Lord. Kui mai al kae kui mai le fiafi, kui mai le ori. La kui ya. Kakala mai. Kakala mai lo loko. Kakala mai fe ko so blaku ka ke ka sua fa ka sima oi. Aka ka sua moi. Na ya le le fa vau. Amen. Hallelujah. Amen ye. E kele al fiaru le fa vau na ngai ka la fe ko. Pa fe le malolo. Amen. Amen. Te Lord, o kangi le tua fa kai le tua. O mo fai ko fai ngal wenga.
Au fa sa fo mai ko finga renga mo waru loko isa. Wo lo a mai le ko manus. Amen. Ko o mai le ko manus ko lo finga renga au fa sa fo mai ko finga renga. Mi yele tsu. O fa ko le pulo ska ka tu le oi. A fe wa ko mai lo manus. Le o finga renga alo ko finga renga. Mai le o ka sanga ko ka ngo se pas. Le mo ko a ver pas. Praise the Lord. Asha. Lang ke kan kong lo chue lang sa malolonga. Se kan yo kela ka yo kango yo vai making out. Wa fa kule kwa e pulo e. Lang o nga faya. Nga faya para. Nga mi lo fa malolonga me malo ole ya ka lo finga ben. O su fia. Ave lo school run so de fa fa kai de ku. Amen. Amen. A fai fora e fa fonga minga ka oko yo mai mau ki nga na wo fa ke karikonga yai de ku. Praise the Lord. There is God. There is hope. O yai de tua. Hallelujah. Awang yai no ma fa pe ai wo ma yo wo le fie yai. Thank you, Lord. Awang ko ngia lo solo. A ko ngia lo solo alele. Fa tau le la au. Thank you, Jesus. Nga malingi no ngakoko. Na fa mo ina lo na chino ono ai o ma kanaka. Ia hola tangata sa. Praise you, Lord. Kelo e le sa kamio kom. Praise God. Esel manga ia kia ur kala i saia famei saia. Kako a mi kom wa pe le pispisia i or ma. Amen. Amen. Hallelujah. Ala mi kom la le ku famei. Ilo ele. Praise you, Jesus. Ia oitsama. Mai o roto fo tanga tau le se fa maon. Fa kusa fo e ka vika fe mai o le pepelo. Fa kusa ka vika o le kunga mau fa manga. Amen. Hallelujah. Thank So you, ska ka Lord. pepelo mas ska ka le ka kongu mas ska ka e samio kongu. Kongu pepelo. Thank you, Jesus. Fa kusa ka vika pe se kunga mau fa manga ro fa i. Amen. Thank you, Lord. Esser ma ia fa kai le tu. Ah. Kala kuma lo ka vika fa mi e. Manga mi se ira nga mai el fa o tanga mai Israel. Se yo nga mai el fa o tanga mo Israel. Manga mi oi inga ia fa o la inga se. Hallelujah. Awa ke ka fo lesi. Hallelujah. E ar kelo ka mi kelo fo ma vo le fa kinga la inga yo ka ko fe kai fo nisi. Aka ko wika fo inga singa mai kai mi kai na fa ko fa kanga ka ko le ko ka ko wika. Ai awa ngai umi. Amen. So se mea Marcus Paya uma kum ka manga me uma le tua. Ai ka le kiki. Ai ka. Ai ai me o fa mai ma fa ko mai aka ko wika. Awongi ya. Awongi ka ko wan salai. Amen. Ale nga ko nga ka ko fe kai. Ka ko ngo fo kai se dalo. Se mo si kai mi si ka ko ngo fo dalo. Se nga lua mai le manno le nga pa ia. Se fa so mai le nga pa ia ya ki o la ngori kon me le nga. Ia oitsama. Nena le ring fa ku se ka vika le mo ka pelo marka ka ka ika Hallelujah. Praise the me pese ku mau fa manga ro fa i amen God. ka fa ole la ku lo faiva vai Hallelujah, Jesus. so ska ka pelo la marka ka fa ole lo faiva fa me ka vika pese ku mau fa manga mai fa manga ro fa i Praise the Lord. Amen. Hallelujah. esel ma ngai yo lo pole ku ke lo is kai mi ke lo e pe ngo fa mo lo ku e pe nga ngo fa e pe su lo Yeah. Fai poi fia. ele lo fai pe su ele e pe su lo fai pe on si amor Koe ono. Awa o le ua lo fangiere li. Wa yatu o ia yate. ia nga Wa sasa ina foi e ia atali uma watalia e ia. Awa o le ua lo fangiere li. Wa o ia atu o ia yate ia. ia
ua sasa ina e pe was furua fa pasutas wa o inga uma foi au iai e le manatu iai o se mea e oli ai a o le mea e whaanoa no ai ai muli ane e fua mai ai le fua o le ami o tonu e manu ia ai e ua o au ina ai o le o inga lo se mea le lei mangaku o kanaka o le o inga lo se mea fia isis amen hallelujah e merkala paulo le tu se perue o le o inga lo se mea fia isis o le mea ika kanaka amen amen e fe me yari mam koe lau wa o inga uma foi au iai e le manatu iai o se mea e oli ai a o le mea e whaanoa no ai ai muli ane e fua mai ai le fua o le ami o tonu e manu ia ai e ua o au ina ai e mangako se me oli ai o me whango ngoa o le o inga o le fei kai o ka kou so sesi o le hika i e pe awa o mai sesi e makua ki ngā le ngaka ki ngā e makua hika e awa o kuro e sesi hika pe whakonga ko sesi hika langaro mangaku e lo se me oli e aole me e whango ngoa ai kalanga paulo i kusila pe amen e wharinga furere wa hika inga wa whakonga ku ma awa a kei roi o lai ai lami o konga e ke kalia ro la inga lai ai lami o konga isa e ai lami o konga marea e pe amuli mai muli mai taimi muli mai ngawa umanga e o kengia oe wa ki nga wa e hika a ole muli mai inga wa kalia la o maya lai ai lami o konga marea mal manguia ora wa inga la mea e ke manguia a fe fo fa ngolo mangai fa ngau awa ke ka pe awa ya ko maku awa ke ka pe awa ya ku e ro ainga la me fo nga maku o mai maku sa maku fe kai nga wa o mai maku a ke roi anga ure kariera o ngale ma fa ma lo ko kere ngo fo fa pengi o au mo koi o nei loa ma se mengo se kuspa ia fai kau se mea langara o sa kanga le lisa o onga le lisa o onga le linya onga e kei lo e kei mi kero kei mea o au e o ha iau kei lo e angale mau lalo loko mau fa mau lalo loko ala le ka mu el kara le apu amen o le o ingelo se me kei lo e oli ai al me ki fango ngoa e muri mai inga we kalia la o e mai ke manguia me la le ka ko ye ai ngole tua ni yaso mar ni fu kaio e ka ua o no we keka a fai foi ole o kula upu ya ke o nga ke mo fo ko mo fa ke o loa e ye se kua there is no hope le ko say there is hope ora ye ne fa ora kanga mo ala mga ongalo ka maro ka fika e fia au mai se fa ora kanga praise the Lord mo Israel la mga o mia ka fika ska kanga ke au mai fa ora kanga mai Israel amen le ka nga au mai fa ora kanga mo Israel hallelujah e ka wa le ora sisio ngo hallelujah e ka wa fa ora ingo se nga ngo se ale nya upu ke kaukalai pele se me e ale leila wa mio fa ko ye inga na wa mio male leio foringa praise the Lord amen amen ele ka woro au le lei kele amio le hallelujah e ka woro au le lei mama ngia male amio ke loi e fia ai fu ar ka pe por alo ka u le anga a
kai me. Me que fia so ko. Amen. E fia so ko ska kalimaro. Hallelujah. Ele ka vivi ya ku pe ka selwa. Kele au ngale tu wala ko sila fia. Se kamia ke lo alo kalare e sa o mo le ko le fa fonga ngang pa ia pe la kiki pe makua pe ferolo po lava ko nga ka ya fero fali ele fa kamala lo makua haleluya e nga funa lo kalale lo makua ungi fa iskami komubu amen la ho po le ko se au akari malo pe wa ki nga pe ki nga kali malo aisha ale leila lo le leila me fai to se me que foi e ka wa ku kanga o mamalo ele ngalo foi ku kanga o mamalo loko e se me le fai amen ma ngai e se ka wo le pole ku o me ka wo le fa o laingo se si o oi e me ngal ma o ka fika ka wo le ya yo se singa ke o me el fa o tanga amen la sila mai le ko fa no nga ka pe yesi se poko pe yesi se lo nga te lo la ko ala me la kupui pe me wo fo i ko kala fa salamu pe me wo nga fo ya ko ma mi le nga wo se ko ma ku le ko le nga la wo ka vi ka va le wo fa pe i fo tanga ta vale lo ko le se ko ai se nga sala me le ma fa amen, praise the Lord. Nga mele anga la no ma fa e ngo fo ko ngo trasa e fa longo de la unga ala ma fa e sa mele que fa o ma fa la fi o special o ka ko va ya sole ke loe nga fa yak por fa va ya sole ka ko sa nga me o kiere nga me ma fa le ay lo ma se ko nga ma fa praise the Lord. La mo fo ko ngo trasa nga fa yak por fa ka ko fa nga me ya ka ko va ya sole e va ve nga amen bo va ve nga mo lo fiolo bo va ve ya mo lo fiolo fo ko kong la ma fo fa lo mo je bo le ma se me le bo me anga fai mai lo tala ta vita bo fa pe i fo ka valea ele ai se ko amen praise the Lord bo le ma fo fa ura ka ka le lo fa pe ma nga ko nga yo bo le se tu bo le se ola hallelujah alo ke ma ka ba ku ya oi e ya le ola there is hope ola ya le tu amen por le halo le nga ye e loa e ya le ku e ya fa o le ngo e ya ka ni o me fa o tanga ya o e ya ka ni o me fa o kanga ko ngolo ainga e se la la we ka ko ngo ya le ku amen e ke le ngo foi pe nga lo vai nga me nga ka wo lo step out alo se au ke so ngo foi pe la mi le nga au ke so ngo foi pe la sala la ngo ka ko e so me la sala e se Langan mga uang ada ko yo kako ese mai men kako yai. Hallelujah. Afa fu nga kengo fa ko fa sanga ke la ngonga ngale ko. Nga ke no ro ma fa fa yai. La la mo ye paulo ro ma fa fa. La la mo ye paulo. Valea. Wa fa pe fa ro ma fa fa me la kengo fa ye ya sa ko ele se fa o tanga o ya oi. Le o fa yo ke ku ro no ro se mai nga. Ai sa o su el me la ye fa o tanga. Amen. Me fona ele manga mi ai kako. Praise the Lord. Rangal kako ngal le fai. E ke lo le le nga kala le se fa o tanga o manga mi fa o tanga. Ai. Hallelujah. Sa vali ai. Me la ringo fa kaya u ai le tua ilanga upu e ko makau pe ya so uma ile aso male aso. E o ngale tu. E o ngai fa nga lungo le. Sine me se mangu ye lo loko. Ngai ki nga ma ku ko kai var se futa usanga amen ongai ka mama ku kwa fa so me upole ku fa yo ko mo hielo ko hallelujah amen aisha la ngalo wei lo la ko manga ku malo mako la ko ma fa there is hope e ye le fa o tanga wo o mai ainga yes amen la ngole tu a fo la ke ma fa o ro ainga wo amen Boleh iseola. Eu kau ki ai lei lona. Na ku mai Yesu. Hallelujah. O fa ya ku la fa ngau. Markinga
Ko fele fai ko ai le songa awol fali. Ko fele fali. Ko fele fali le se awol fai ko. Ai kan mi so o kan le kiki ala lo piche. O oi o lo sa o le kelo e. Pa wa ngar fai ko fale ele se fai ko o se awol on fai ko. Ele se au fa fonga ko ngula ye au. O le rotol tangata. Nenga le alinga ku Yesu fa fa kui. Kala mai. Ele ma fai anga sa Yesu ko. Ma fi aku Yesu ko ngolo loko. Pa ele kan ka kala fa ko. Ele kala se ele ka. O ai Yesu ko ele kala. Yes. O ai Yesu ma fai tato. Ele ma fai Yesu. Ele se fora ti ele se right Yesu ko kala fa ko ale. Aisha, e ka kala oi. Amen. E ka kala oi fa ko mela le sa mo fa fonga mai o ngai ka oko yo mai mo kinga wole fa pay for wole se hope. There is hope. There is God. Hallelujah. Olo ye le tu. Ye tu. Wo o mai le fa o tanga ai na ya soli. Le wo o ku fa tanga le tu ya ke va le vale. Na ngore ngonga po kala. Va al fa o tanga. Afiola. Va al fa o tanga. Afia malolo. Le va al fa o tanga. Afia malosi. Le va al fa o tanga. Afia muia. Le va al fa o tanga. There is hope. Praise God. La Yesu. La Yesu le va. Ore kai mila me ke so ngor va. Kai mi ke so ngor va. Ma e fai aku. Yesu. Wa ule ni mo. Yes. Wa fia malolo. Hallelujah. Amen. Praise God. E ar kala fini pun koko fu le fulu lo tam sang. Praise the Lord. Kala masangi. E fa manga kupea, ma fa manga kupea, ma fa manga kupea le kala. Hallelujah. Glory. Aisha. Langa fai ma wala e Sofia ile fa malolongo tangata. E Sofia ile lokol kanga ka fia malolo. Aisha. Praise God. Nonga ongol kanga ngabukwa. Alu malonga loko ako e fia malolo. E uyanga le va ai, e uyanga le pa ai. A fa malonga loko le. Kau au singa ku pa la balonga o fu se pa ai. O ke malolo. Le kala kanga ka fia ola. Le tala tangata o fia malolo. Le kala kanga mai o fia mawar fa malolo. Fia ka sanga e mai kele malolo. Fia ka sanga e mai o lo ko kele malolo. Fia ka sanga la ke ngofo ira sala e kele fa mangaloinga. Fia ka sanga e ka pe de shouso. O ya fa inga mal shouso. Anga yo le. O ka kingonga le ka kingo sunga e ya fi. Fa linga le fa. Ku la la kalanga. Ku la la wa venga nga hamo. Ku la la taulanga. La vi inga fa ka kiele la lo ayan. Anu se fa le lei. Amen. Anu le lei mo lo uso. Nga sa le ko fa le lo taulanga ile ko kelo. Amen. Ora kai mi e fa le lei mo lo ko ngunga ye le ko. Ora kai mi fo nga ke malo lo. Yes. Hallelujah. Amen. Ale wo marolo. Hallelujah. Ale wo ko fo ke fenga do ngaisha. Praise you, Lord. Na wo ka kom there is hope. Me fenga ro fiel fa salamo le khavika. Me pesele khavika eh. Ya mo se si se yo au mai fa ora tanga. Ile aingo Israel. Amen. Ave yo le si fa fia Jacob. Hallelujah. Hallelujah. Esse mango yo kala. Praise God. Hallelujah. Yo kai mi ai o mo ye fa o tanga kongolu ainga kele ko pole po ai. Hallelujah. Kele ko pole po ai fai me ya oi. Ora kai mi ai ke mo ai Yesu, me kalia Yesu e fai mo wali mo fa ora. Ora kele ko pole. Amen. Kele ko pole po ai ka mai po ai fai mai. Amen. Na me la ko pole fuoro e mo Yesu. O kalia Yesu e fai mo wali mo fa ora. A fai foi ole ke faron longo mai mo mo leva nga lo ko kiri ka Yesu. A me le fai so wa vango. A me le fai so wa vango ka Yesu e fai mo ri mo fa ora. Amen. Ele nga le loku. E kele ola se loku.
E ke le ola skapo inga, ele veo ele loku le ola fa vau. Men, le ai. Ma le kasi ala wala le langinga o nga ro ka dia Yesu. Le ola fa vau. Amen. Ese man ia mo ka ka le tua. Ke loa o e sa boa tala vou a fai foi la ke o fien kausanga o fien nare umi kanua e ka oko yoma. Amen. O fia kausanga e alu e sue i fofo. Amen. Hallelujah. Ke loa e sa boa si o koe fai akura mo maule. Praise the Lord. Fai ua kako. Kei lo e lai mori mawanga pa ia o au tangata ma. Amen. Praise God. Amen. Le yango whea kua wele le nia onga. Ar fit se fulu ore. Kemi ngā ua. Ta siviva fit se fulu. Amen. E minga whaka se fulu o kota. Ngō kuua i Samoa wa esem Samoa waru o wa. Amen. Praise God. Amen. O ngā mako wala i man mako a inga mai se fulu lima tausa. Praise the Lord. Hallelujah. O kuua i ki ngā. Praise God. E o waru ki sa i fo. O waru ki sa i konga fiki fafo. Kei loa e ngā o ia wai. Ke loa ka mara e ka alo la e ua whanga i amina le ka lai e wai. Fo mai le ami. Fo mai ngā sao la ko whaiaru ko. Praise God. Amen. Fo mai ngā ngā la ko wharea ngāro pae leo ke ki ngā inga i te mingi. Amen. Ma whaiera ko a onga ia. Kele mako ngō. E kei loa e lea kua e sao alkala. Amen. Lea kua ngwhaiange mia. Amen. Ngā ui loa oe kere whangau mai mga boro kia. Hallelujah. Ngā ui loa oe kere whangau mai mga boro kia. Yes. Hallelujah. Mera ngā o iaia. Amen. Mga ko kele koe ola merkangi kelo. Amen. O mea ngā o iau. O wari o sawo lea ngaru vai. Wale se choi foi le o pu o lo vai vangen o pu o lo vai wa ese forma e wana forma yo ami le ponga ai yo vai foi le so o ka o fenga miro wale se me o sa lo ha. Amen. O ko sa mo ese furu ka konga kipi moko e sa mo vai. Amen. Ro nga fe le fa fonga mai forma velo o takta tala. Malakakalo esa o la konga sa ora ko faio konga sa mo ngala ko kipi mo kua vai vange ku lo le maru le tua mala fa fong la ngalo ki kala ngol me mo ngalo o la testimony nga o ke ola iva venga o le ku Hallelujah. me nga le ngo fia i lo ku na ngolo ku nga ya faia me sili ngo lo e ya le ku there is hope po ala me le nga po ala nga sala po fa fikauli nga o ya Anga o loa ya le kua ya le kai o mai il falta. Amen. O mo ki ngore le. Na ngale o me kai lo ke ku mau e pe le ko ke le ku la fo inga le ku la o loa. Nga ya faia me sili mo. Kipi mo ku lo vai. O saulo nei. Wa mai o ngiro so ki nga so fu. Le se fa aru lo kana le lo testimony le fa uma. Ma lo le se ko ka va mai ku. Ke lo a ko va isi se mangui ha to tinonga. Ah, o Lord, le. E ia le tua. O lo sai fu le tua. E ia ko fio mai o le. Ingo o mala malama la meia ma ro le lang. A wa sa o le lo sa o le mala malama sa o le lo fai ka buspa ia. Que le lo foi por ar fai ka o buspa ia. O le fa la pi ma fa loma, ngale ka wa ma kwali lo fai ka. Amen. Ar kai mea ngusau i New O inga a ko ai fai va venga o le kua ia kia. Nga ko va ai mai la konga fa fonga mai fusio mako ngu. E kilo la ko e sa la ko va ai kia u. Ya la. E le pesa mako ngu ve mai atinga la. A ke mai. Asia.
ala me sa kupia sa fai ma venga ma mafa ya kia le ula mai ka wemu mai ai o kere pole ai ngo ka mu mai ngo ma ngofo mi ko mo na fai le ma me au mai le ko kia le ka singo ai nga ma ho ma tinga le ai nga ka ho ma ho ar fo ma o fa ku fo mai ke ma me specialist e me le a ko ma ro su fa ro ku vai e ia me le lo a ko a ora ke mi na ngai lo ke mi no vita yo volen fa sa vali a o ke ka mo e fa so a ko a ka lo ye mo sa mi sila pi a vita o le fa o so fo ko ska va ro fa a ke lo al me ma ngai na fa ye le ko ma fa ye le tu va venga amen ko vai me la walu pe fo inga singa me fo mangi ale alu mo ye ke fa ye ko ma ke mo fo ma tinga ora ia aleluia aleluia que lo le tua fai va venga e sila le ko de loco que lo ele ka wo le ko so beanga ngai ele sila le ko so beanga ele sila le ko so wang sala ai sila le ko lo fa ai ngo pu le va ki ke le polo amen amen que lo ngo ma ho ngo fai lo ko mo que lo mai lo va ta le valu e fa au mai le valu le po va vengo le ku e wala mai ri ma mai kai fo mai lo fa kai le mai fie pe que pese lo que manga fo e que e ka kongu fa malo longa le tu amen o la ku fo mai fo mai tai petis aleluia o fa ku fo mai fora au kongi con la pisi honest nem se fora o que ngua la pisi uma mo vale ai amen kene kal kongi fora aleluia ele o mer kami ele ngua se fora alo maru siro bo yin ko fa fo mai le tu maru so quero que fangar wenga le o ko ai mer mele e o tu was que lola e me fai le tu ko au mai le tu ko fa a ko le tu vai ko au mai le ponga ai fo me nga le ko mai le new join nga nga ringa fa me fo mai fa sa ko fingar wenga o ngore new join me fai ko fa yo ele ko fa asia langa o wola va venga le tu me nga ka benga ma sa ni le tu mo me nga po a mai le o mai tengi o le pere mo se ngu ai ele me a for righteous lo que le ka ngo feio right a que lo que me que sa valia le gloa se si que a for righteous amen que sa valia lungo fa ficau amen sa boro wat nu pele ya kako manga ni yesu praise the lord ako mo la mo eu le ye o mata mai vi ye le e longo le na le bo vai ya le bo la bo ku la le fa so a ka sari ku la fa maru ku lo su fa tonu ya e se foi o kako o mo ni so fa fo la so fa fo nga le po le tu nga le me wa mai le tu eva kako nga awo ngalo e le mga ongo le tu ya e mga mia o le ku inga ya fa o la inga se nganga mo ia ma le langi le fa ta ma mia le ku oi o ma ale fa malolo o va ko le ku e ke o le pule marmanga o mai le ku e ke o le pule marmanga ka ku ke fa ye nga wenga ke le ko ka wa ko ami mangis ele fa pe la ko ka wa ku mai nga ko fa ka le fa le mai fa ka le so le mai ki a ko mo se au ma ko inga ka lo e fa pe a fa we ka ko fa malolo nga le ku e ya le ku amen o va ko le ko ke o le pule marmanga wa va ku ke o le ku me uma que amo ye fai nga bueno fa malolo ye ma fa ku e pil fa pula maka ka wasu a va ye ko le pula lo karo ya mo nga mo ka mo fai mo kalo ya oi amen
taunga kakalo mo oi nga ia whapenga nga whapa ia oi. Nga pa ia ire malolo le ma. Alo la kua ki ngana de kua me ke kua re fai ala feula kua re alua la fai. Kele ngala o feula le wingi. Wo ka feula ma. Ala ma. Amen. Wo ka fai nga ia fa ku mai ma feula mai. Ala ma mai. Hallelujah. Ya melana ni sa mol watu pele ya. Lo punga re tu mo ka koniaso. Lo fangia le tu ro fa fonga. Ora fo se upo sala. Ya la fo fonga ai matua na. Makua ku nga ke sa mo. Ai ya fa mo tele le tu ro fa fonga. Ya ke lo la fa sita to talo. Mato fa tele lo mato tu. Thank you, Father. E uma le tu mato ku ele. Uma le ro fo la. Mato fa taile io la se upu sa o mato tala no ina ma fa so sa o mato lo le tu o ia pe o ia le taimi te sa unia le fa o la tanga mo la to tele mau le mana onga nga ne ya solo mato tu mana o mia ina ya fa o la ina se nganga ya mato mana o mia ina ya fa o la ina ni nganga se tele mo o malo mato tape nei lo mato fa wina lo malo le tu ina ya tele ni nganga ya mato talo da lo upu le lo tala le lo mato tu ia nga lue atu lo mana fa malama ma fa matala talo fa manuia le ia o una tapua fa manuia so se fata fa taulanga fa manuia so mato watu o sa mo mala na fa nga malo fa manuia so mato tamate ta ile ia ya la uli fa manuia ka peneta fa manuia vai nga fai umale upu fai o lo yai fa manuia le tu talo fa manuia ni sira lo mato wa wai mana tua Israelu male lo langi a toale ono o Yeshua mato vole ma vala awa tuai amen ma amen ya nani atu to say lo next week. God bless. Hallelujah. Kakiche. Shalom. Bless you all. Iele tua. Hallelujah. Ese solo le penina. Ai siri ai le tina. Fa ke rusiano ina i tono se ai. Ole tama, ole ua i pule le nasa tofia. Ai a misi Yesu malonola. Ole a mata fua i manuia. Ole tama malona tali. Ole nei ai o se ai nga. Ole aistina. Ole tama o se tangata fia tele tu ina nau ma fia ngole le lo langi pe ona masani ai tato. Ai on nei tama titi sa ne ngalo yo no la fa tuanga si on tina. A ola mai ole uputu spaia a ole tama tu sama ona. Ele to cha sai. Mai bele nei tama titi le fa ngalo na tama. Ole mawai se fia po se tala fani i to tono nei mafta. Ole ana ia tama fa e momolia tu. Ia le a po le autu o le file momoni o Yesu ke visole. Tama. O tilo ai tawuna e talia ne Yesu. A ole i o mai ya so famasi. Tano fai le tali. Ole nei tau ala. Ole sasa fati ngai na. Alu aso sau fo Yesu. Ua fai pele nei fai ngā masani. O le moli mawatu, tangi mai i le fui fati ngai. Talo fa ua amacha ona la ngona e nei tamai titi. Ua mai oia. Ona le nei fai. O le moli mau le alofa. Sa le ma fai lava ona fo. Awa fai mai tu spai.
o le alofa fa maoni e le mawhai ona fefe. Ua oi na mai il tamai chichi ona o chi ngā o le tino. Ave o ia il wharimanga. O so mai le la ma toe mou atu. A o wha solo pea le mawhitanga nei tamai chichi na o ia ile li. Ina ia sui leo lango si ona tamā. Talo wha, ua mamai atu lona manos. Ma ua na langona. Ua lacha mai lona joy jai. Saya tangi atu le tamai tai fo mai. Tamai tai ea. Wha le mole pe maua sea mano. Se e vidi atu i siu tama au te fia feilo ia jai. Ai le i o mai lo joy tuna. Tatangi le telefoni. Matari aloa le tama. Joy fo i mai. O so li tamale malu atu loa i whalemana. Na o se mali atu ia nei tamale i whalemana. Sali le lona manatu ua o lona tali i lea tūranga. Pei tai. Ina ua lata lata atu le pontu o lo te o tamai ai oi. Sa ia wa ai mamau atu i le numero o lona ingoa. Panga lea. Ua sui la ua ai si o watani. Oi lo watali i e totasi. Saya tamu whaia na whoma i runga. Maona whoringa ua tungu i roi mata. Mai a tau ma whai mai se upu. Tama ele a toa lo fia fia le langi. Pe a whai. O tele wa ai a toa. Lo tamai. Ole a uwalu nei mache feilo i malo uwali i o Yesu Kiriso. Ai ia e mauchino. Olo o tu mau pea lona no fa ia jo. Tama ea. Salamoia matalia nei ke viso Yesu tomo lo mura. Awai le a toa lo fia fia i langi pea ole ai a joa.